ครับแล้วมาพบกันในช่วงที่2ครับช่วงฟิตติ้งครับใช่ครับพี่เอ็มวันนี้ก็แน่นอนอย่างที่เราคุยกันในเรื่องของ Product ไปแล้วว่าเขาดีไซน์มายังไงเขาคอนเซปต์คืออะไรใช่เดี๋ยวเราจะรบกวนให้คุณโจยี่ช่วยทดสอบฟิตติ้งไม้ดูเพราะฉะนั้นเริ่มแรกจะให้โปรเอ็มช่วยตีจากไม้ของที่โปรเอ็มใช้ปกติก่อนได้ครับผมแล้วก็เราจะมาลองดูกันว่าพอพี่เอ็มตีจาก SLDR แล้วเนี่ยลองเปรียบเทียบกับตัวนั้นดูว่าแตกต่างกันยังไงบ้างใช่ถูกไหมครับตามไหมOkay so yeah how many shots he has to hit just a few shots alright แค่ไม่กี่ช็อตที่พี่เอ็มลองตีเพราะฉะนั้นเราเริ่มจากตัวนั้นก่อนเลยโอเคเอาละครับท่านผู้ชมครับโปรเอ็มครับหลังจากที่ตีไม้เก่าไม้ตัวเองไปแล้วตอนนี้เรามีตัวเลขขึ้นแล้วทางสถิติเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณโจยี่กันดีกว่าว่าเขาต้องใช้ตัวเลขตัวไหนเป็นตัวประกอบการวิเคราะห์บ้างนะครับครับผม So Joey what kind of number do we have right now well right now he's got very good ball speed averaging about 157.4 miles per hour and his launch angle is pretty good 12 degrees launch but his spin rate here is really high in the mid 3000 okay It's a little bit too high for as good of a player as he is. Oh, okay. So the number that we want is 17 and 1700, right? That's the maximum. In the ideal world, to get the maximum distance, you want 17. All right. So right now, you need this number to go lower, right? Right. Yeah. Okay. And with the current drivers out there, the only way to give you lower backspin rate is by lowering the loft. Okay. And I believe you're already using a 9.5 degrees. So if we go back to using like 7 degrees, yeah, you can bring your spin rate down, but then your launch angle will suffer and be very low. Okay. So tell me what you're going to do with the SLDRS that you're going to fit him. Well, first I'm going to give him a driver that is similar in loft or even higher in loft. Okay. But I'm going to show him that he's going to get lower spin rates with the new driver, but still be able to keep his launch angle high. Okay. So let's see how that happens.ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้ลองทั้งไม้เก่าของโปรเอ็มแล้วก็ SLDR แล้วโปรเอ็มครับผมเดี๋ยวมาพูดคุยกับคุณโจอี้กันดีกว่าว่าผลเป็นยังไงบ้างถูกต้องโอเค So Joey what was going on with this So what I did was I gave him an SLDR driver 9.5 degree but I added half a degree of loft to give him 10 degrees and what we noticed right away was his ball speed is pretty much the same maybe a couple miles per hour more which is great so more ball speed His launch angle was about the same at about 12 degrees. Okay. But his spin rate was drastically lower. Yeah. From mid 3000 to now 2000 backspin rate. Okay, I see. So it's a lot better for the backspin standpoint. Yeah. Right, and then when we compare both clubs, his original driver was a total of 280 yards carry. Okay. Or 257 yards carry, 280 yards total. And the new SLDR driver gave him 272 yards carry, 303 yards total, which is an increase of 23 yards. Okay, so right now, tell me what did you change for that club for him? What I noticed, he had a 9.5 degree driver in an X-Flex Tour AD. Okay. So I gave him a shaft that's very similar, X-Flex, but I added a half degree of loft. Okay. And knowing our driver, having more launch is going to give him more distance. Yeah, because of the lower backspin. Because of the lower, and then having lower backspin will give him even more distance. Okay. So for the result, you can see that, it's a lot better for the distance standpoint. He got like 23 yards further than his old driver. Yeah, and in every aspect, he has more club heads, more ball speed, 2 miles per hour faster. Launch angle is pretty much about the same. I know we can increase that even higher.
spin rate's down to 2,000. Okay. And his total yardage is up by 23 yards. Okay, I see. So พี่เอ็มครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ได้ลองเจ้าไม้ตัวใหม่แล้ว ครับ ก็คือเจ้า SLDR เนี่ย ปกติไม้ตัวเก่าที่พี่เอ็มใช้เนี่ยคือหลอบ9ถูกไหมครับ ใช่ครับ ทางนี้เนี่ยของ SLDR ที่พี่เอ็มลองเนี่ยคือหลอบจริงๆแล้ว 9.5 แต่ว่าเขาได้แอดเคลื่อนขึ้นไป 0.5 องศา ก็คือ 10 องศา ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วทำให้เจ้ามันลอนประมาณความสูงประมาณเท่าเดิม แต่ว่า back spin เนี่ยจากที่เป็น 3,000 กว่า 3,000 กว่า 3,500 จากเฉลี่ยนะครับลดลงเหลือแค่ 2,067 ซึ่งทำให้เจ้าพี่เอ็มได้ระยะเพิ่มขึ้น 23 หลา ใช่ จากการแค่ปรับแต่งเจ้าหลอฟนิดนึงเนี่ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนแชฟเป็นก้านนิดนึงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเห็นผลได้อย่างชัดเจนครับผมโอเคสำหรับในช่วงฟิตติ้งนี้นะครับ ครับผมช่วงหน้าดีกว่าโปรเอ็มเรามาพูดคุยเดี๋ยวถามความรู้สึกโปรเอ็มด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอลองตีด้วยว่าตัวผมเองเนี่ยทีมงานคลับฮันเตอร์เนี่ยรู้สึกยังไงกับเจ้าไม้ตัวนี้เรามารีวิวกันในช่วงหน้าได้ครับผม